Guys, ndili nkhani yoti ndikuwuzeni. Zaka 1000 zapita kumbuyozo, ku mzinda wina wa Greece, anthu ananyamuka anapita ku nkhondo pogwirisira ntchito ship imeneyi. Ndipo atamapambana anaganiza zotenga ship imeneyi ndi kukamuyika ku museum ngati chikumbutso chawo chakupambana kwawo. Koma after zaka zitadusa, ship inayamba kuonongeka. Ndipo amati piece imodzi ikachoka, amapanga replace piece imeneyo ndi piece ina. Thabwa lina likaonongeka, amapanga replace potenga thabwa lina kuyikaso. Pang'ono ndi pang'ono ankachita izi until mzindano unatutumuka kuti ship ya original ija it's gone. Yomwe yasalayi ndi ship ija imene amatenga mapatsi ndi kumayika. Anthu ena of course amanena kuti ship ndi yomwe imene inapita ku nkhondo chifukwa choti maonekedwe ndofanana. Koma ano ena amanena kuti mapatsi onse amene anali mu ship imene inapita ku nkhondo it's gone. Ship yomwe yasalayi ndi yatsopano. Kaino anzanga one maganizo anu ndotani. Nkhani imene ndabwera pano siyokhuza ship koma yokhuza inu ndi ine ma values. Ship imeneyi inanditsekula mutu wanga kwambiri chifukwa timati tikamakhala ndi anzathu chimene chingatisangalatse pa anzathu timatenga chimenecho. Nzathu wina akapanga china chosangalatsa ifenso timatenga chimenecho. Ndipo zaka zikapita zambiri timakhala kuti khalidwe lathu limene linalipo kale linasintha completely ndi khalidwe lina la nyuwani, just like a ship. Dzina lako ngati unali dini silimasintha limakhala dini yomweyo koma ndi khalidwe lina latsopano ngati ship ija imene inasinthidwa ya nyuwani. Ndipo kwa munthu wozindikira bwino amayeneka kusamalitsa pamenepo chifukwa munthu amayeneka kukhala ndi ma values. Let's take example like pa company. Munthu aliyense pa company ali ngati part imodzi ya ship. Ndipo nthawi ikamapita pali zinthu zitatu zimene zimayeneka kuchitika pa company ina iliyonse. Number 1, anthu amasiya okha ntchito. 2, anthu amachosedwa ntchito. Apoyayi kapena anthu amapuma ntchito kamba kokhalisa. Choncho company ina iliyonse imaluza anthu pakutha pa zaka zambiri komano imapanga replace anthu ena alowa m'malo anthu amene akuchoka pa company. Ndipo company remains the same mmene inalili company, just like ship ija. Ndipo imakhala same company ndi anthu atsopano. Same ship with new parts. Zonsezi zimachitika just because of what company stands for. Even munthu pa ntchito kwa akachoka kandi manager wachoka, company remains the same just because of what the company stands for. Zimene zikutiuza kuti even ship itasinthidwa mmene inasinthidwira mu mapatsi kumayika anyuwani, it's a same ship with a new look just because of what the ship stands for. Munthu ungazidziwa ma value ako, even anzako ocheza nawo atachoka, you will still be the same just because of what you stand for. Partner wanu pa banja olo pa chibwezi olo atakusiyana, simungadandaule kapena kuvutika just because of what you standing for. Munthu wina aliyense amayeneka kukhala ndi ma value amene akupanga stand for. China chilichonse chodusa pamene popo munthu sichimangwedeza chifukwa chani akupanga stand on the values. Like I myself, I stand for 5 values. Value number 1, ukamafuna kupanga chiganizo china chilichonse wayeneka kutenga masiku kuchilingalira kaye before you do it. Number 2, uzikhala ophunzira mwachangu osadikira kuti ndizaphunzirabe next month. Number 3, osapanga share ma secrets ako. And number 4, osakhala munthu oyipa pamaso pa anthu anzako. And number 5, osapanga judge anthu ena. Ma values ndi chinthu chimodzi chimene chimaupangisa iwe to stand on the same things, to stand on the same living, to be you. Ngati mulibe ma values no matter on yourself kapena pa company, start creating it. Chifukwa ma values ndamene atazakupangisa ni inu to be yourself and to be you and to go further and to go forward. Create your values and stick by it, just like sheep imene ili ku museum. Share this story.